أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. Gakire misilmi hantu wonna wumma wal khadenan fari wonna kaya Suratu Ali Imran. Wombara naxan masen wombolu be sumenni dangixi Ala xa na fahamu fi womma to fankeɲama. Womman bara nara lambe won xa Alqur'ana fasar wonbe womma lonni di xasabma Ala naxan fi womma won bira kira foxora namiyomme sallallahu alayhi wa sallam. A naxan masen a naxa ballugu anni walau bi aya, a naxa wo xeray ba hal aya kirin wo naxan kulun. Wo ñange tungo nanama inchallah wo xan won borra kulun be waxatindi. Won bara won marigi maxandi maxe naxan birin bara talu a xa fa tulmati be to keɲama. Ala xa a findi a birin be barayira. Won matu aya foloma: wa ida akhada Allahu mithaqa alladina utul kitaba. Ala naxa won be a temu ye xaran xera sallallahu alayhi wa sallam. Wa id namiyon me waxati ye xaran imantoɲe be akhada Allahu, Ala xa mengeya a tungu ler naxe misaqo layidira. Ala nun de layidi tongu alladina, Ala naxa nun mexe nan layidi tongu utul kitaba, kitabu so nexeyi yahudu nun nasara, latubayyinunnahu linnas, xeera naxan fafe namiyemme sallallahu alayhi wa sallam waxa fi makkenamma waxa fi yayibama mixiye be inaxayo moxa falamane mixiye be xeera naxara axa important nadi ndara wala taktumunahu. Ala naxa woma naxumma inaxa moxo ma naxumma moxa falamane axa sifa axa lahala birin inu Ala tola tongo xeera to fa duniya heri a fera i xa tide naxa bayeyi fanabaduhu i naxa ne mankuti ye xaran fera woli waraa duhurihim i xanbira ese xanbira i naxa tondi a falade mexiye be washtaraw ina xeera xa mankuti fala fi masara washtaraw bihi ina xeera xa mankuti ye xaran fi masara samanan sarira qalila naxan xurun baye kolonne na xeera xa fere koni ina xa xa fe fale ya mexe be naxo nonde nara e gaxoxone e tidedi e binyadi naxan sotoma na binye naxa beyi. Alla naxa naxa xeera mankutimma sara saridi dondorontira fa bi'sa ma. Alla naxa a mbabatañaxu yashtarun e fe naxan masarna ke hali xeera xa fe falan. La tahsabanna alladina, Alla naxe mixe naxa mayoxundi yafrahun nexe sewaxi e baaxi bima sera ataw. Ala bar naxan fe manaki heerira lonnira nafulira mengeyara wa yuhibbuna, Ala naxe wama yinangon an yuhmadu e xama toxo nanake yahudu no nasara e to findi Taurata kulumeyra na findi Injila kulumeyra koni nu mutin xeera xa mankuti falade e fa wama nefa an yuhmadu e tanan xama toxo tanan findi Taurata durusimera e tanan findi lonnilera e tanan findi min xungbera e xama toxo fima bima lam yafalu hali mu naxan na baaxi xan mara mexinde fanna mexe yama e wame xama toxo mexe yira hali xa wali mu naxan na baaxi hali xa wali mu naxan lexi. Alla naxa mexe no wa e xama toxo fere mu naxan na ba xan mara hali sara ba xewane xama toxo. Alla naxa fala tahsabannahum hali womune xa fi mañoxu Ala xa mengeya tan yira algiyama loxe bimafazatin gini yura min aladabi axi tangama Ala xa ñaxankatema walahum anebe adabu ñaxankatera alimun naxan kono. Walillah. Ana Ala nan be mulku samawat, kure mengeya Ala nan gbara, wal ard, boxi mengeya Ala nan gbara. Wallahu Ala xa mengeya ala kulli shay sebirin qadir tanan noxara. Inna fi khalqi samawat, Ala na hakana kure solofere dafe kui, wal ardi anun boxi fan dafe kui, wa ikhtilafi layl anun kue xa masare, wan nahar anun yangira kue su kuyeba lende kue xonkuya lenda dunki. Ala naxa la ayatin, wallahi kabana ku belebele nan naki li ulul albabi, kono xaxilime na kolon daxuye tan ma kolon nde kue na so ama ɲɔxon xuta tun nan naki kuyeni ba, ama ɲɔxon xuta tun nan naki kuyeni ba, fa doxode a yili belebele tongo ano ara xabe a gbese toxo a yila naki anu wayen tumma fala an famma ɲa dangi xalama tandi naxe kuera amannu nafan yeyi xaran yanyi mu yanyi toxo sesera naxa fa naki amuna toxo kawandi mu findixi naxa tanbe sesera. Ala nu naxe kuenu yanyi kabana ku belebele nara, kono xaxilime na kolon daxuye tanma kolon nga kiremisilmeye. Ala naxa aya gbete walaw ja'ala Allahu layla saramadan ila yawm alqiyama man ya'ti biya bidiya. Anaxa axa a kuelu naki naki alu naki gbansan yanyi muna continuel amen mun dunna naxan fama yanjira xa ka yanji fan lu naki kue mu fama nde nana naxan fama kuera. Alla naxa kuenu yanji masar fa bore ha anaxa fe belebele naki, kono nde be nexe finde xaxili xor kangira xaxili xor kanyi. Ala fa fe ne nan ma fe fala de yare alladina ala naxa mexe nannira nexe kue toxine kanu yanyi xa ma galambuy a kabana kurara yadkuruna Allah ne nan na tuma ala fima leer birin e ala xili falama leer birin qiyaman xe tixinara e ala xili fala, wa qu'udan xe doxinara e ala xili fala, wala junubihim ina saxe seyatema e xa sari famma e ala xili falama, wa yatafakkaruna ira tumane leer birin ala xa fima ala xa sembe xa fima iratu fi khalqi samawati kure da fe kui wal arda nun boxi ina heye fe lamma munaki ina nattu naxa buy sundume kui na naxa buy yara. Rabbana ina falma ina mu marigi ma khalaqta hada batila, ina xaji kurenu kue anun yanji emuyi daxi kalkalira emuyi daxi berera emuyi daxi yelera emuyi daxi ay xamatandi. Subhanaka seneyinete ala xamengeyaɓe faqinamba moxoratanga adaba nar yahannamama xaxil xorkañe yinan falama nexe kurenu kuenu yanji xa ku to xa kabana kuna. Rabbana ina mumarigi innaka itan ala man mexi yo mexi tudkhila nar xana xan xa wali kanara a duniya gidi naxa kanara nanaxa finde sabura han itan ala xa mengeya naxa raso te faqad ha nondinara akhzaytahu nabara xuru ala xuntanga yahanama. Wallahi nga kire muslimi xama xiso yahanama hali mu danu a alumebe nakine bara xuru ala xuntanga nama. Wama lizalimina ala na kono toñegenti amuni be algiyama loxe min ansor mali lara naxa malima mali lara naxaratangama yahanama. Rabbana ina mo marigi na xaxili xor kañe nun tun na maseñi masen fe mo marigi innana ina motan sami'na moxa mene munadiyan xiliti xa xiliti xuira xiliti naxan nabe xairan naki sallallahu alaihi wasallam xalmara alquran yunadi a xiliti fe lil iman limaniya be ala fima ala kirenga kolo ala xuy xa soxu moxone mene xilitira anama semma ana mun sema semma an aminu bi rabbikum ana wo denganiya ala ma wo marigi nara moto na metum fa amanna mo tan naka denganiya kirenna mo naka kulum ye xiliti a xiliti fe menge naxa ma fe meki kalkali menge mana. Rabbana, mo marigi, faghfir lana, xafarrama moxo be, dunubana, moxo xa yunubera, wa kaffir anna, i man xa a ba moxo sayyi'atina, moxo xa tantan yunubera, wa tawaffana, i xa moxo faxaman xa saya moxo lima, moxo xa so ma'al abrar, moxo nun mixi fanyera ariyanna i bara diɲɛ nexi ma. Ala xa wo lu ne yam. Rabbana, mo marigi, wa atina, a fi moxo ma ma sera wa'adtana, i bara laayidi tongo moxo tan be see naxan na, ala rusulika, i xa xɛɛree nɛɲima, i naxa mixi ne xui suxu era soma nariyanna, mixi na gaaxu yara era tangamana yahanama ma. Moxo bara gaaxu yara, moxo bari xui suxu n laayidi ra kamal moxo be. Wala tukhzina, ina moxo xa fe xurun, yawma alqiyama, alqiyama loxoye, innaka, itan Ala, la tukhlifu lmi'ad, i xa layidi ima kanama muk xena xan tongo koɲiɓe. Ala xa mengeya naxa tu a naxa nexe woyanxi ki e bara xilti xilti xume a koyeni yanje xa masere e bara lara non dinara e to woyan. Ala naxa sundume mato i non dinara e naxan falafe wulimara. Fastajaba lahum, Ala naxa danxuɲiraba. Fastajaba lahum rabbuhum, e marigi naxa danxuɲirabe be anni. Ala naxa be a naxa n ba n bara wo garanti ntan Ala la udi'u mara loyma ma kanama amala amilin walkeyu xa walira minkum, xana xan sa wal wotagi, min dakarin, xana safindi xamenan na na walke, aw unsa, xan mara a findi ginenan na wotagi. Ba Ala xa xera alayhi salatu wasalam gine nan siga yirena e ena mo xame nan tun xilmema jihadi falafira. Ala aye na xan birna gurma xame nan mafe falama mo tam ni jihadi mo tam mo siga ma ke. Ala xa xera han mo tam makana di. Ala na yi ayera guru ata adi wo fan wona hijira ba jihad nan nake wo xa lui banxi wo ɲoxo sa di xon wo ma wo ma suxu wo ɲoxo se xon wo fan ma jihad nan nake mbo wo xana wali nafan baralu alo wo fan ne jihad rabama nan nake mu wal kende xa walira lome xa finde xame nan na xan mara gine. Ba'dukum mon fera wonde min ba'di afatan de nan nake gine non kame wo min wo borene. Falladina hajaru, Ala na mixini xe tan tunu kelfe Makka ina fa Madinatul Munawwara, Ala xa xeera foxora, wa ukhriju, ina xira mini, min diyarihim, i xa foxira, ina xe gine luna, ina xe nafule luna, wa uzu, ina xo tore gbegbe to fi sabili, Ala naxa muntan Ala xa fera, wa qatalu, ina xa jihad raba, wa qutilu, ina xe faxa xan mare fa naxa kafiriye faxa, wa qatalu, ina kafiriye faxa, ina gereso, wa qutilu, xan mare ina xe faxa gere. Ala naxa la ukaffiranna, ana wallahi mbar wo garantin na bamane, anhum, nema sayyi'atihim, e xa yunubera kirin afriyande, wala udkhilannahum, wallahi mbarane garantin ni rasumane aljanna jannatin ariyanna tajri ama gima min tahtiha, ariyanna naxan tisebumma al anhar foro gulera, sawaban, Ala naxe musundi nan naki barayi nan naki min indillah, naxan fatan Ala xa mengeyara. Wallahu, Ala taala, indahu, ana tanayi husnu thawab, nanan naki sawabe fañira. La yaghurannaka, Ala naxe xeera a naxi ma daxu, a naxi ma yendin, a naxi ramile taqallubu alladina, mixi xa ma findi boxi kui kafaru, nexe bara kafiriya fil bilad, boxi kui i xa tenunguri, i xa biyon na laxuñi, i xa ɲere, i xa heeri, i xa wutuyi, i xa bankiye. Ala naxe nanaxi marsadi a naxan siga Amerique na nfaman naxa min sendera na guri sende. Ala naxe xeeraɓe sallallahu alayhi wa sallam ana mixi xa tenunguri boxi kui heerira, a naxa nanaxima yendende xeexa dina beñ. Nanaxi mayendende hay xa mini Ala fe, nanaxi mayendende hay xa nafuli fen kɛɲa Ala mu tin kɛɲa naxan na. Ala naxa monfera nafalaxi be tenungore naxan naki fere naxan naki akulum mata'um daxamu inara kono daxamu di naxara qalil atan dondorontinara Ala duniya heri birin saxene wallahi a daxamu dondorontinara. I bange kemeti bange kere xima nanankui naxi bange kirin i xima sare naxan ma 4 place na sare 4 place naxan naki imuna yetara fema isama setine i bange xa itaci funara fo xa yire kirin nan sugandi teku i xima dennaxe fo sare na kirin nan sugandi teku imu xima birin xe ina faxa e tongomani e ragoro e sisa gaburi. Ala naxan ba xeera sallallahu alayhi wa sallam anaxi ma yendin anaxi ma daxu mixi xa ma findi nixi bara kafiriya fil bilad boxi kui mun fere na falaxi anaxi ma yendin mata'un i xana balui qalil dondoruntinara summa nadangame ma'wahum ira ñondi jahannam jahannama nara wa bi'sa Ala naxa a babata ñaxo almihad naxan sade findi jahannamara. Ala xa wonna tanga jahannama. Lakin alladina Ala na kono mixiye tan ittaqaw nixi bara gaxu e marigiyara ittaqaw rabbahum ina gaxu e marigiyara lahum Ala naxa nane be jannatun ariyannara tajri ama gima u ama yerama min tahtiha ariyanna naxan tisebon al anhar furo gulera khalidina e soma min tariyanangelma fiha na ariyanna kui nuzulan yigiya nan naki gorode nan naki yigiya fanyi min indillah na xoɲe xa binye fatanma Ala nan na Ala xa ala won binya alkiyama loxoy wona bangiye maxa na sona alima na texi a boxo saramima a biriki saramima a toli saramima i soma nane a biri montexi an fan a xa falebe ariyanna dusumuna deye boxondimuna ina luga tafar masigadimuna na heri biri non duniya sese kirmara nana to Ala naxa duniya heri naxima daxu barma ariyanna naxan naki nuzulan yigiya dinara kono xoɲi naxi famana i xa yigiya fi min indillah ana Ala namma wama inda Allah Ala naxa heri naxan na Alayi ariyanna naxan na Alayi khairu nanan fan a dangi pon duniyara kono nde gbara lil abrar fo finni maka fanyi nanna maka fanyi nan gbe na ariyanna herra Ala gon finni maka fanyira. Wa inna min ahli alkitab wonnaxe wonna aya folo yahudu nu nasara namma e xa fi gbegbe nan falaxi i sora kui Ala naxa kilfi kitabu yankima iname min ahli alkitab yahudu nu nasara Ala naxa kilfi nima la yu'minun la yu'min billah Ala naxa wallahi mixindi ne yama ne danganiyaxine Alama wama anun se unzila ilaykum nexira goroxo wo tan misimema alo Abdullahi ibn Salami ne danganiya ne alqur'ana ma ene danganiya namiyon mema sallallahu alayhi wa sallam wama unzila ilayhim anun se naxan na gure famma Taurata no Injila nde ne yama e danganiya nenama khashi'ina lillah Ala naxa ne gaxine Ala yara la yashtaruna ne ma masarma bi ayatillah Ala xa kabana kuira samanan sarira qalila naxan xoro ulaika Ala naxa ne lahum anebe ajruhum isarira inda rabbihim fate marigira inna Allaha Ala xa mengeya sari'ul hisab axa korosima fora fura koyŋeyera naxa matan. Ya ayuha alladina amanu Ala na wutan nexi bara danganiya Alama isbiru wo sabari wo sabari wo sabari wo diye wa sabiru wo boro fanna sabari xa ɲamandi xonoxi wo fanna diɲɛ i xa diɲɛ wo sabari wo borora sabari kono wo xa sabari singe wo sabara mon sama wo sabari ma Ala fe namma maki sabari fe i Ala xoy soxo i sabari i Ala batu i sabari i gaxu Ala yara. I sabari Ala matandi luna sabari xuntigi nan naki wo sabari wala xuy suxu wo burra sabari Ala fema wo burra sabari wo tan doro fantagi warabitu Ala naxa wo bɛlɛxɛ so wo boroyi wo suude wo findi ngakirera wo yuma suxu Ala xa lutira wattaqullaha wo gaxu Ala yara fe nexe falaxi ki sabari wo burra sabari wo bɛlɛxɛ so wo boroyi wo suude wo gaxu Ala yara Ala naxa wo na yira ba la'allakum na findima na sabura tuflihun wo xa boxi xa développer wama développement naxan xo ata naɲa ke Alqurana bara fala wo be a singe isbiru fo wo sabar tekku xa finde nde programme ko wo naxa fala a xa raba tina wo naxa gbata ade a xa raba fa ade moxo ta bara bu ade yinara wo sabari wo burra sabari karamoxo boxi yo boxi naxan mo sabari adama yo adama naxan gbata nkila naxa al ajalu nadam a naxa gbata fe a naxa nimise nara gbata fe shetana xa wali nara sabari fe han fe lere xali misilmeya wali nara misilme mankuti nara mbanga kiringe xawo nalguran nan xaran fe xawo ndenganiya xama wo marigi bara wonkili subhanahu wa ta'ala. آخر سورة آل عمران يا أيها الذين آمنوا دنغن يامي نانكل كبيدي خبر لا ألرا اصبروا وصبري وصابروا وبور فن صبري ورابطوا وبلغ صبوري وسودي وبور رغبتا ورغبكو صبر ننا ورغبكو صبري لوتيننا واتقوا الله وقاغو على يارا لعلكم نفندمنا سابرا تفلحون وديفلوبمنت naxan fen fe wasoto kono xaali to wona gere tina wo langi wona xono wo fendende kana wo ama naxe xa siga yare wona boxo gbete to telema wo mile e ye xa boxi ɲaxun e ye xa boxi to fan wo tan nati ɲɛ keren wa tife xi firin wa birin kana wo mu diyaxi maxu yo boɲa mu goroxi maxu yo mu diyaxa borbe wo sigama yare di ba bara wo boru maxandi Ala xa won finde sabar mexira. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ودخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. Ala xa won birin findi mexira naxan findi sabar mexira Ala xa won boɲa goro Ala xa limaniya fi won ma. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.